Bisa, tempo ku a bira minister 8 aña pasá, m'a haña un lei ku a wòrdu trahá dor di partido MEP e tempu aya, dor di e minister saliente, ku a wòrdu wantá dor di gobernador e tempu aya pasobra ku e lei ta un lei kaminda ku lo a bai regla pa Friends and Family bira doño di Gaming Board na Aruba. Esei a wòrdu pará. Despues di esei nos a tuma un un lei nobo ku a bin parlamento i mi tin ku bisa ku a tuma diferente ronda di konsulta, dus a bai bin vários bia entre diferente di stakeholdersnan promé ku a yega na e lei definitivo. Mi a tende e minister di Hustisia obviamente ta por a gaba ku e lo a yega na un kompromiso ku diferente partners pa nan pasa e lei awe, pero mi ta kere ta bon pa pueblo mira i nos a publik'é tambe ku ta bo e preshon di Hulanda, pasobra bo ta mira den e regla di koho ku nan a buta ku e lei ku tin di leinan ku nan mester pasa, ke men e ta pretendé ku el a pasa un lei ku Malaga ful ful kla p'e de awor aki nan despues di 4 aña ku algun kambio chikitu riba dje, pero eigenlijk ta bo e preshon di Hulanda el a pas'é. Awe nos a trata e landsverordening toezicht kansspelen, ku básikamente pa hopi tempu kaba ta wòrdu drafted, pero nunka a wòrdu akseptá. Awe nos ta tratando e. I den e lei aki, idea ta ku ta bin un loke nan ta yama un zelfstandig bestuursorgaan, un entidat separá ku ta bai regulá ful e sektor di loke ta kasino i katochi. E ta mas tantu den pa Aruba sigui kumpli ku e rekomendashonnan di FATF. 2 siman pasá nos a trata e lei di LWTF, esaki ta e vervolg di esei. Nos tin diferente pregunta. Un di e preguntanan ku nos tin ku e outoridat di e órgano aki ta bai tuma over sierto outoridatnan di minister di Hustisia, minister enkargá ku kansspelen, esei ta nifiká tambe ku e ròl di parlamento ta bira ménos, dus e ròl ku parlamento tin konstitushonalmente pa kontrolá minister ta bira ménos, i esei nos a puntra minister pa splika nos kiko ta e motibu pa skohe pa un entidat ku ta tòg mas leu di kontrol di parlamento, so ku Raad van Advies tambe a señalá esaki i nos ke kontesta riba esei. Un punto importante pa nos tambe ta akseso na sistema finansiero. Hopi di e katocheronan i kasinonan no tin akseso awor aki. Awe, dia 3 di sèptèmber, mi ke duna e pueblo di Aruba un bon notisia. Nos a kaba di tende minister di Finansa, señora Xiomara Maduro, anunsiá ku Banko Sentral ta trahando riba un lei pa garantisá akseso na sistema finansiero pa tantu privá komo komersio. Esei ta algu ku nos a kampaña hopi duru ku, nos ta e promé partido ku a hink'é den plan di partido, dus mi ta hopi kontentu ku Akshon 21 su ponensia awor ta wòrdu reflehá bèk dor di Banko Sentral i ta un posishon ku awe minister di Finansa ta apoyá. Nos tambe ta trahando riba e lei ei. Banko Sentral tin mas rekurso ku nos, dus por ta nan yega promé i nos ta aplaudí esei. E idea di lei aki ta pa bin ku un regulashon, konsiderando ku e leinan ku tin na e momento aki ya kaba ta leinan ku ta hopi outdated, a bin ku e lei aki ku lo regulá na duna un proseso di vergunning nobo den pa lokual ku ta kasino, pa lokual ku ta loteria i tambe pa e negoshonan di katochi. I tambe lo bin un board, bo bisa supervisorio, ku lo kontrolá tur e desaroyonan i tur e proseso nesesario pa bo yega na e vergunningnan aki. Ta asina ku awe mainta mi tabata tin e oportunidat pa hasi vários pregunta tokante e desaroyo di e lei aki, konsiderando ku na promé instante e lei aki a wòrdu presentá ku lo duna eigenlijk lo kita e eksklusividat di Fundashon Lotto pa Deporte, pa lokual ku ta e su derecho riba loto, pa maneha loto en todo kaso. Lokual ku a wòrdu presentá awe mainta dor di minister enkargá ta un nota van wijziging unda ku el a bisa ku nan ta bai kita e proposishon di e kambio aki i lo lag'é ku tòg Lotto pa Deporte ta keda ku e eksklusividat. Ta kere un reunion ku a kuminsá tempran i naturalmente kana den un bon ambiente i sigur na ora manera mi bisa hopi hende i mi a bin ta bisa nan e maneho akinan ta unda kuminsá na ora traha efisiente i naturalmente dia pa dia bo ta wak ta eksigi mas di parlamentario pa prepará nan mes manera bo ta wak kaso di oposishon ta ta hopi bon prepará. Senador banda señor Geoffrey Wever a bin ku pregunta na el kaso i ku ta hasi e tema interesante i pueblo por siguié i siguramente ora bo traha na ora efektivo pueblo ta siguié na un mihó momento i nos ta kaba mas lihé i mi ta kere awe un bia mas unanimamente lei a ser aprobá, so mi ta kere tur parlamentario ta sinti konforme ku e lei i kamiendanan i mi ta kere nos tin un lei ku a wòrdu skrutiná i nos por biba kuné i sigur ku nos tur sa ke den ora e wòrdu aseptá unanimamente ta paso e ta un lei ku a kumpli kabalmente.